Craic. Coimhearsnachd. Deoch. Cianalas. Top of the Pops. Ceòlmhor. Càirdeas. Teaghlach. Tha sinn a' cluich ceòl traidiseanta ann an àite far a bheil Gàidhlig agus ceòl fhathast beò. Tha tòrr a' còrdadh rium a bhith a' cluich aig seiseanan ann an talla mhòr. 'S e àite sònraichte a th' ann. Àite as fheàrr a chanainn airson fuaim. Ah, glè mhath a bhith a' faighinn cothrom mì-fhoirmeil a bhith a' cluich còmhla ri mo charaidean is daoine eile aig a' cholaiste. Chan e a-mhàin na daoine air an cùrsa-ciùil, tha gu leòr daoine aig a' cholaiste a tha gu math ceòlmhor, agus chan eil iad air a' chùrsa-ciùil, so tha e math a bhith a' faighinn cothrom cluich còmhla riuthasan. Chanainn gu bheil e a' toirt dhuinn rudeigin diofraichte a dhèanamh, is tha oidhcheannan ann far a bheil am bàr fosgailte is chan eil cus eile a' dol, ach nuair a tha seisean ann, tha e a' faireachdainn caran, tha sinn a' faireachdainn nas car ceangailte ris a' chultar. Tha e a' faireachdainn gu math snog nuair a tha sinn uile an seo còmhla. Fiù 's mura h-eil thu a' cluich, tha a h-uile duine ann fhathast agus tha ceòl ann. Agus tha e a' faireachdainn mar theaghlach ann an dòigh. Nuair a thàinig mi an seo, cha robh mi really a' cluich ann an seiseanan no le daoine eile, ach bhon a thàinig mi an seo, sin an aon rud a tha mi air a bhith a' dèanamh. So, tha mi a' faireachdainn gu bheil mi nas cofhurtaile ann am buidhnean agus a' faireachdainn gun urrainn dhomh a bhith beagan nas wild nuair a tha mi a' cluich. Deagh buzz is deagh vibe ann nuair a tha a h-uile duine ann, 's a h-uile duine a' gabhail pàirt, is a' seinn anns na h-òrain a tha sinn a' cluich, is dìreach deagh buzz anns an talla nuair a tha sinn uile ann a' cluich seisean. Tha e snog cur eòlas air daoine diofraichte agus na h-ionnsramaidean a bhios iad a' cluich agus na h-òrain a th' aca nach eil agam fhìn. Bidh e a' toirt cothroman a bhith a' tighinn còmhla agus a' bruidhinn agus a bhith a' cluich ciùil. Anns na seiseanan, tha e glè mhath son a bhith a' cluich barrachd den repertoire againn. Tha na rudan a tha sinn a' cluich anns na clasaichean, tha rudeigin, chan eil, tha e glè mhath ach chan eil sinn a' cluich a h-uile càil às an repertoire againn anns na clasaichean. So tha e math a bhith a' cluich a h-uile càil a th' againn anns na seiseanan, tha e math a bhith a' cumail na puirt uile a' dol. Tha mi air tòrr daoine eile coinneachadh. Tha sinn a' cluich ceòl aig daoine eile agus tha e dìreach gu math sònraichte a bhith a' cluich ceòl còmhla ann an suidheachadh gu math mì-fhoirmeil. Tha e dìreach a' faireachdainn gu math sònraichte a bhith ann an àite Gàidhlig a bhruidhinn sa chànan, agus tha soidhnichean air feadh an àite ag ràdh tha Gàidhlig againn, bruidhinn sinn, agus 's e deagh àite a th' ann airson a bhith a' brosnachadh ar cuid Gàidhlig. Tha Gàidhlig agus ceòl a' dol ri chèile an làimh ri làimh. Tha, chanainn-sa mar nach eil an ceòl beò, cha bhi an Gàidhlig, cha bhi Gàidhlig beò. B' urrainn dhut cluich rud sam bith, uair sam bith, aig astar sam bith, agus bidh a h-uile duine toilichte. 'S e àite sònraichte a th' ann.